Channel Juragan Herbal merupakan channel pengetahuan obat tradisional atau herbal. Ramuan herbal yang kami sajikan dalam video bersifat pengetahuan dari berbagai sumber. Sangat disarankan Anda untuk konsultasi terlebih dahulu kepada ahli dan pakar seperti dokter, bidan, tenaga medis, terapis, dan lain-lainnya sebelum menerapkan obat alami ini, karena penggunaan bahan herbal yang tepat sesuai kondisi tubuh Anda akan memberikan hasil yang tepat pula untuk kesehatan Anda. 5 obat herbal yang efektif meredakan batuk. Batuk penyakit yang bisa diderita siapa saja. Anda sedang menderita batuk saat ini? Ini 5 obat herbal yang efektif meredakan batuk. Batuk penyakit yang bisa menyerang siapa saja tanpa memandang usia dan jenis kelamin. Batuk merupakan cara alami tubuh untuk menjaga kebersihan tenggorokan dari dahak atau iritasi lainnya. Batuk dipicu oleh beberapa hal seperti infeksi virus atau bakteri, alergi, dan asam lambung naik. Umumnya seseorang yang menderita batuk akan merasa tidak nyaman saat malam hari, karena batuk semakin menjadi-jadi saat malam hari yang membuat Anda tidak bisa tidur nyenyak. Umumnya para penderita minum obat batuk kimia yang banyak dijual di apotek atau di toko retail modern untuk mengobati penyakitnya. Untuk sebagian orang lebih memilih mengonsumsi batuk herbal untuk mengobati batuk. Cukup banyak varian obat batuk herbal yang bisa dibuat sendiri di rumah. Obat herbal yang efektif mengobati batuk. Belakangan sebagian orang lebih memilih mengonsumsi obat herbal dibandingkan obat kimia. Alasannya obat herbal dipercaya lebih aman dikonsumsi dan minim efek samping. Berikut obat herbal untuk mengobati batuk yang bahannya mudah ditemukan dan bisa dibuat sendiri di rumah. 1. Sereh. Memang sereh sudah populer dalam dunia pengobatan herbal sejak dahulu kala. Sereh mengandung minyak atsiri dan antioksidan. Untuk membuat obat herbal batuk dari sereh cukup mudah. Anda bisa membuatnya sendiri di rumah. Bahan yang diperlukan: sereh segar 600 gram dikeringkan. Air secukupnya. Anda cuci sereh yang sudah dikeringkan. Setelah itu Anda rebus sereh dengan air secukupnya sampai mendidih, lalu Anda saring dan minum selagi hangat. 2. Daun sirih. Daun sirih dikenal sebagai tanaman herbal yang berkhasiat untuk merawat area kewanitaan. Daun sirih juga kerap digunakan untuk menghentikan mimisan. Rupanya manfaat daun sirih tidak hanya itu saja. Daun sirih juga bermanfaat sebagai obat herbal yang ampuh mengobati batuk. Namun penderita tidak boleh asal mengonsumsi daun sirih untuk mengobati batuk, karena ada cara khusus minum obat herbal daun sirih sebagai obat batuk. Berikut bahan dan cara meracik daun sirih untuk mengobati batuk. Bahan yang diperlukan: daun sirih 4 lembar, air 2 gelas. Anda cuci daun sirih sampai bersih, kemudian Anda rebus daun sirih sampai mendidih. Setelah itu Anda dinginkan air rebusan daun sirih. Anda gunakan air rebusan daun sirih untuk berkumur. Anda sebaiknya berkumur dengan air rebusan daun sirih secara teratur sampai batuk sembuh. 3. Kencur. Rimpang kencur mengandung sineol, paraemurin, asam anisik, gom, pati, dan mineral. Kencur bersifat ekspektoran yang artinya menyembuhkan batuk dan mengeluarkan dahak. Membuat ramuan herbal kencur untuk obat batuk cukup mudah. Bahan yang diperlukan: kencur diparut 15 gram, air 20 ml. Anda peras dan saring kencur yang sudah diparut. Anda bisa menambahkan air saat memeras kencur agar memperoleh air kencur sekitar 50 ml. Anda minum air perasan kencur 2 sendok makan 2 kali sehari. Khusus untuk anak-anak, minum 1 sendok makan 2 kali sehari. Anda bisa mengulangi minum air perasan kencur tersebut selama 14 hari.
4. Temulawak. Temulawak memiliki sifat anti peradangan dan antibiotik. Selain itu, temulawak mengandung zat aktif germaskren, santorisol, beta-kurkumena, dan lainnya. Sedangkan jeruk nipis yang kaya akan vitamin C yang berperan meningkatkan daya tahan tubuh. Untuk membuat obat herbal ini caranya cukup mudah. Berikut bahan dan panduan membuatnya. Bahan yang dibutuhkan: temulawak 1 jari, jeruk nipis 1/4 buah, madu 2 sendok makan, air 1 gelas. Anda cuci temulawak dan jeruk nipis sampai bersih. Kemudian Anda potong kecil-kecil temulawak lalu rebus sampai mendidih. Anda saring potongan temulawak lalu tambahkan air jeruk dan madu ke dalam air rebusan temulawak. Anda minum 2 kali sehari dengan takaran setengah gelas. 5. Bawang bombay. Bawang bombay tidak hanya lezat dijadikan cemilan, bawang bombay bermanfaat sebagai obat herbal. Untuk merasakan manfaatnya, Anda cukup makan bawang bombay secara langsung atau membuat jus bawang bombay untuk obat batuk. Itulah informasi yang dapat kami sampaikan. Semoga bermanfaat dan salam sehat selalu. Thank you for watching. Please subscribe, like, and share. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.